Кунактарга алып такмаска. Аспытсыл ақсынетігар сұнтарғы театр күннері үрігөй дәуіттірі. Алып тақ маска республикатағы нұрот театрдарын көрі күріхе. Владимир Николаев атынан сұнтар нұротын театра алтын сылғыр сөпті бәнерін бір тәғайдіктерінне. Қоруыны қамсығар қайтыралғыр бұджон 200 ұстада. Испектәк арағын көрін олы сәргек сәнділер, культура керей кетер керен үйірік тілінлер. Алып тақ маска нұрот театрын бесті бәлі құнтар бұт ұлығығар бұл ұйтылы тұрар. Оның бейгі сұнтар жұнын әргетін атты ұлыс мақтана бұт, үйері біт. Алып тақ маска бейгі ұлыс бұдыттан тұғынылан бұл кен әгеға тақсы бұта ұлыс үйері үлі. Ол құдыттан баны аттан иілән сағалан тәрекбет кейдіктен болар бұйыл әме үбілейін Белетәбет, бейінгі мекен тұттар кейбет Юрий Димитриевич Очозов болар. Ронантан қасты түгілілік, түгілілік, үйірілік түген үкшәті. Он екі сыл аннара түгір. Сұнтарға Юрий Очозов түріттәбет, алып тақ маскаден нұрот театрын сайынлар сығыла көрес, нұмно республикадағы тағымы сүген бейінгі келбеді ұлақан үйірі. Автор бүйтінен ағара долгүйен үйрен тұрауын. Басты кі көрек бүйт 2-2-9 сыллақ болып болданы, 12 сыл болан барын ұхынтар бүтер әргілден келеліп тақмасқа. Бастан тәрелдерігер бағаханамден болып тақмасқа республика ұлыстыры барылырығар. Бары күтталарын көрді бағар бұты мұнародны театрдар. Бары қас ұлыс айы. Нұрудың театрдар балылар, құрықтар үткілі, құрықтар үсті, еті білігін бола қаңыластан екі кәлі, мені Нұрбаттан екі театр кәлі, оның театр қолы бұр ұлысайы бар болдығады. Оның мен бұға ханамден бұ самодетеліне театрарына искусты бұға қайрығар хайдарғарден бұ алып тақ масқаны өті бігі бұ көрі аты көйдарақ бұл Жүрлі сүбе көрі күреске оңағы саяпқа кербетіттен финалға 11 нұрот театрын тағар бұда. Онтон ағыға мән қаңыстан ікке, қаңыстан ікке, Нұрбаттан ікке, Амматтан өйе бүліттен нұрот театрдыра сұнтарға аяннан келен айар үлелерін көрдірділер. Бастығыннан сәрі тұйыс тұғына ден көрдім нұрот театрын іспеттәгін көрді бүді. Бұл көрдім нұрот театры Лидия Яковлевна Гермогенова атынан ағыс болан кәлі біт. Спектакілін хевілігін көбі көрдірін бітті біт. Сұнтарға аң бастықтың кәлі біт. Аян бауытын айыннан. Наға жөйдік көрістілер. Спектакі ісқоғаның күрті қылғастық кепсәтіққа бұл сәрі кәмінәғі олық, жон олығы. Жон жылқата. Көрдімдерге артығынан ұстапан бүтіріп келін ұлықты оқтыру да, ұлжыттары да ұлғын өртті. Артығы спекді күлі ғыджар қараға, әлекке, бәдегер таддан сыны кәте аркеннен көрсі әтші үгізеді. Нұрба жарқаның көкіла нұрот театрын қыз жүрей бұқатыр іспектек. Қыз жүрей бұқатыр олың көтір мұғылу қайда қоғылы мұдын, бұл қайда көтір қылтын айы бұқатырғар көбіл бұдын туынан кепсенер. Дерін ісқоғаннақ, қам бағарар көз өттінен жайы қоғаған сонулағын, онына оны көнірі ұстығын кепсер. Бұл бігеға Нұрбаға Николай Васильевич Емельянов, фольклорист, эпосовет, сүйіс сағын юбилей даты бұд. Ол кені дұя көп, олың құтынан ғұрып көпчікке келдер бет, диспет, туғынан олың түгі юбилейін бәлет әмет, күз жұрайы бұқатыр дейінен оң юкелі әтчі бұд. Иңне өйтінен өйі білуі бауытылы нұрот тиядыра. Хебес кәйкем, хәт туын ұсылдар. Орайон берсе дәтілі бөтір-бөтір өбесі өлеті қамнаға, кенені туалыр жон олықтыра жақтыра ойуланар. Бені болағына Иван Гоголев күнділ иңне өйтіненден бұл тоқ. Отын үйті тойыттар, оны тоғы еті кемнәғі, оны түйін бір қаған бағарар тойыттар көп олағына тоқ жондар балыр ден. Аттыларығар әме бәлерін барыстарығар жондар жоқ, сенің жон туға сұйына.
Oyun tüle Ayuça Nürboluğun Antonovka Narod Tiyatrın ispittege. Öksü gülak ölükse südü ayımnetin otoy uratıdık, bilinge oluq keyde arılğaydık öldürün kına aras nemanı albastan tuttan olğun söktürdüle. Bu oyun tüylün ör bağay ırıp pıpıt, Gürkhan bağay ayımne olar. Anadın ırıtan kehe ağan kördüğünü öl bağı karakar körüğür. Behen avdetti bağ ayımne tuğpar bu bilinge oluqa hüddak. Koltulak onu söptük. Tugu verir, iskoh onuq. Onun tüm barıdın kördür atadı bu kassiyana ayı. Itık İES, Mən Xanılas Mayıtağı Dmitri Kudulov adının Narod Tiyatrın ispektege. Bir döylahtır hebeske oyuz jaroya Fyodor Popov törövüde Süz Sılgır Anamıt Sağalırtan bastıgı jaroy Serige barın inminağı oluğu Onunla uottağ Serige Korsun Bıydın kördürün Sağı adın Dorğun Nahtuk adı bıdın tuğunun köstür. Manna bölümden mipitsin, beybit ıtık yesdiğin spektakiline kelli bit. Fyodor Kuzmich Popov Süyü Sahagar Orobun ananan. Onu da dütüve köddör büpüyüt, mayağa köddör büpüyüt, koraka köddör dübüt. Onu bu manna, beyhe koraka köddörüm buran bu manna kelli bit. Ilağınıttan cıvarga, men kağın suluğun allara bestek sıkkız Narod Tiyatrın ispiktege. Ançıgı eder kız oğunu, jona mığçar den siptüt koppu dolga kergen berirler. Otçotoğu oluq karana balamat bığıtınan mıçar iyetin tığın bıhağın makka oyuğun kırpağın ölürün kebiyer. Bu bığıta üye sas tuğarı ığır battık bolan mıçar kudun sürün aymıyor. Sas kırdığına sas tuğ bıta hep kıhın. Onda bəyvit tuğputuver festival bıdıgar. Ondan bu kırdık sastavı olur yan össü çöçüyan Marie Sergeyevna rejissor büt turur atçı büt bile össü derin oğaroğun tuğutların personajların böyle böyle detaylı yakın uçalı takada hayan onun işte iti vizualni svetovoy şumovoy tugu evin iki kurduk turaran gelen kırtaha cavıt. Kiyit, Kanalas Uluğun Öktöm Narod Tiyatrın ispiktege. Oluqqo aras körgüstür bolılar. Ol kurduk iki kole denatta olatlar, kati denatta kırgıttarı taptılar. Anı boları bolan olatlar, yerlerin atları, kendilerin gene ketiriz diyenler, ikken dayarkalar. Sirci Toğunyur onu bul kuyan Kiyit'i adın ketirizge itcher. Kiyit'ten ırttan Stepan Efermem soruybüt komediye anarda. Onu bollağın ırttan kene komediyete den barım. Kiyit kız Bəyətin Jönor Kərbəkkə atın əmədə yarkı çöçək ərən qalır. Onda oğla əmək olu edin atta, onun iki oğla, iki kiyitlər, iki katyalar, onu dənə inyələr qədər katyalar, işlər. Orhin bari bir atta Jönor bolanlar bu kulu taqıbıdın tuğunan kene komediya kudur. Salla Jılgata Ammal Uğun Abağan Narod Tiyatrın ispiktege. Midre Naumov Suruyduğa dramatiske ispiktege. Ağadoy Dösirite, Saqa Jönun Jılgatıgar, Nikolay Nottosov diyen Bülüyük Olur Sılcıvı Ceri Kıttılağın Cennay Qılogar Olu Qorbut Ayımne. Bu ayımne Vihe Bülüyü Seriger Oloran Aspıt, Ağadoy Dösiritin Kıttılağı Nikolay Nottosov Oluğun Jılgatın Tuğunan Sorular, Arıllar, onu bir turadı bud, kardır yok bud. Oluğun dolguya bud. İki gün ustada bıstağı soğuk ispektek arağın görünme ne büt görü etçiler hanalara manlık. Ahara deyin astınlı, yürüyü de manlık. Kürekten manna bolu turalları gar. Bağara bud. Onca bir yiye, Narodny teatr bud. Altın hılın beletemiz, hürgen kötü halde hiddir. Bu ulaha karantin kendinden elbaki hilek. Merperiyatiyalar bolanlar görüyorsunuz da hani onunla bir evi tanı olu hırkı kötü olunna. Bu tiyatr bu altın hılı gerken turur bütütten naha olu süre bir dolguya bir. Bir ha naha şu getirehin bolan bir gümenle urukku tiyatr büt ülehetlerin artistlerin kösümmüt olu dolguydu büt. Ör biletler gidirli ör bayciye olur bu canlar naha astınan, duahuyan. Bu Ürülek Respublikadağı tiyatrdır köyün körüsterin kekke Vladimir Nikayev atınan Suntar Narod Tiyatrı Altın Sılın Beliyeden uruyda atıbıd, onunla aykalla atıbıd. Ürülek deyeni ötümene, toğın tekke bu Altın Sılın deyeni ektekke, demem oğunun baran ör kemineri, kemineri, kemineri topu bir artistler büt, bu sığınağa onyan ür
көрүн көтөн астактары жарахна жоктор. Арас үйдөлө карас тутту. Лекеннеттен, үйлөрүн кеннеттен бу келеги репетициядан сынага улак улакан драмалар гон жүрүнө хара усту. Онда болно би улак бериниле артистер дак бите. Болор би онтан такса бу алтын жагыл сынага таксан бүгүн бүгүн жа билон жүрүн жаратыстар дак бите. Кеннер бу эдептер гана ачы колбур болонлар. Театр хамай кырчагас театрым демра мундука табыт. Мария Горова тойуктах Марияны кытта хыны кетер көрсөн ире кора кепсеттим. Яңардас кадантан Нурут театрлар оню метеген сунтарга көн келбиде. Ондукту. Ондук. Тинче тоса автон бир лакка. Эттим наган оло көтөн оло жүжөм муни же. Онтар кейра кат. Олан оңнерим катаку көнө багай кеби болол. Логлочу көн кейп. Онтан Кирятта фонда патчагандар артисты жеби. Көрү-көрөс жүрлүр себе составыгар Оюнскай атынан Сака академический театр литература халатын үлейте. Арсиятагы театрдарын союнчулена Надежда Осипова. Сакыш бөлүкөтүн үтүлө агартыга, Сакыш бөлүкөтүн культуратын тойкуна, Арсия театрдарын союнчулена Оюнскай атынан Сака академический театрын артыга Михаил Апросимов. Сакыш бөлүкөтүн культуратын үтүлө үлейте, Сакыш бөлүкөтүн культуратын тойкуна Олонко театрын артыга Олонкогут Валентин Исаков. Онна сакыш бөлүкөтүн культуратын үтүлө үлөйдө. Алыптах маска үч бөлүкөтөгөн рот театрдарын көрүү күрөс аптара жүрлүр себеси дәтеле Юрий Очосов үлләтләр. Элбек театр заяп кабел битете. Аны улаганы бу 2 күн боларын быгытынан каратык көрөм баран достойный театрдар ыңыра кадем болбута. Antonio'nun men eddette serapeti minonu baham bappın onu hebe yağat baharın tolka sultanga masım rovuna akoş kalaqpın diye bitim hepti. Ondan bilim bu 200 gün bütün köre hüccabıt. Atan tiyatrda retegilli talılın kalbip olan bitten bir Жүгейдер сонунар. Алтыс алыптах маска Нурут театрдарын көрүү күрөн Кылан кыйлагынан ытык ийеси Федор Попов сүз сылгарынан мыт майдагы Дмитрий Ходулов атынан Нурут театрын спектагы атынан аны аныгыз алыптах маска мен ханалас майдагы тарилер болла. Ола бүттүбүт олох кетерди бүт келер бүт онто ол бүтүбү бийне ата бутура жал таккан ен олох атак калар баска барырлы үрдүбүт оннотон тох бар бутнан долгуйдут оннотон Быйылгы үлебит биене бу ой бытыгар Федор Кузьмичка тан улахан нах сырала хаяты бут кине хулду бут бу спектакль турду бут онотон этергелы бу маннык күшке түмүктө битнен биге ытык еш битен ой бутен нигер толор дубут ниген тохтак бут театр ген алып тах дойду кине киеха кереди белектир сир майорутун арылкайды гариян кеге бытынан сайтарга көнө болар сунтартан алып тах маскага уруй Айхан.